á mýrum borðar bækur. Það byrjaði upp á gríni vals og kækur. Nú orðið þá vill hann ekkert annað, alveg sama þó að það sé bannað. Hann lætur ekki næja kafla og kafla, hann kemst ekki af með minn en heilan stafla. Hann er víða í bann á bókasöfnum, en beitir gerfiskeggi og fölskum nöfnum. Hann gleypir í sig heitar framhaldsögur og fær sér inn á milli stundar bögur. Hann telur víst að maginn muni skána í mörgum við að býti síma skrána. Hann segir þó er best að borða ljóð en bara reyndar þau sem eru góð. Svo kækur nú orðið þá vill hann ekkert annað, alveg sama þó að það sé bannað. Hann gleypir í sig feitar fram að sögur og fæsinn á milli stundar bögur. Hann telur víst að maginn muni skána í mörgum við að býti síma skrána. Hann segir þó er best að borða ljóð en bara reyndar þau sem eru góð.